Apabila urang baisi sifat ini, inilah ketenangan yang hakiki. Manyukuri nang ada, nang kadada kada usah dipikirakan. Ini nang bujur, ini nang hak dalam mencari ketenangan. Harusnya mulai balik baakal kita itu sudah belajar cara menyukuri apa yang ada. Dan kada harus menghayal-hayal sampai menangis-nangis sesuatu nang kadada. Harusnya mulai balik baakal, belajar sudah. Nah, lantaran kada belajar, taumpat-umpatlah kita lawan pendapat-pendapat yang mengatakan bahwa hidup nyaman itu sugih. Nah, taumpat. Lalu ai mencoba mencari gawian yang tujuannya handak nyaman dengan jalan sugih. Nah, itu tujuannya. Jadi mencari gawian yang tujuannya jadi begawi ini nah, handak becari nyaman. Yang nyaman itu melewat sugih. Nah, ini salah. Tapi nang ngaran bungul taumpat ai kasian. Ditambah godaan sedikit fakta, sedikit fakta. Dasar urang baduit nyaman. Godaannya nih, mun sudah duit di tangan, dasar nyaman. Handak apa aja kawa dan mudah didapatakan. Ini godaan pulang. Hingga utak kita tepulas, kasilahu. Kada kawa lagi memaham nang bujurnya, bahkan membujurakan nang ini. Lalu ada nang becari duit supaya betambah, ujar inya nyaman tu di situ, ujar inya. Nah, ada nang sikung pulang nyaman itu bila dipuji urang. Nah, sasat jua nih pendapat nih, pemahaman nih. Ya nang katuju banar menampil-nampilkan sesuatu agar dapat pujian. Yang bila dipuji, itu ja hidup nang nyaman. Ada manusia kaya itu. Ini karena bungul, karena jahil. Nah, harusnya kita disuruh belajar, mulai balik baakal, mangaji ilmu nang supaya bujur-bujur tenang tuh kaya apa gerang. Ujar agama, jalannya syukuri apa yang ada. Sederhana sudah rancak ulun kuya, cara bersyukur itihi nang di bawah. Nang di bawah pada kita. Kawa tu kita maanggap untung aku tu pang kasian, tehina, temiskin, tesakit pada aku. Nah, mata hati kita tu malihat diri ini untung, diri ini nyaman, diri ini baik. Kanapa? Ada nang diitihi lebih pada seorang lagi, mudorot dan balanya. Seorang garing sakit kapala, syukur jua urang tu pang kasian te, parut, batis, tangan sakit. Aku masih kaya ini aja. Nah, timbul pandangan, padahal garing, tapi inya wani baucap, "Untung aja aku lagi." Kan kawanya inya baucap, "Untung aku," padahal garing. Kawanya malihat garing tu untung, kan kacamatanya ni larang nih, pandangannya ni larang. kawa memandang bahwa garing tu untung. Ngalih mencari pandangan garing tu untung. Nah, caranya supaya kawa memandang, lihati nang di bawah pada seorang. Nah, harusnya ini nang kita coba untuk memilikinya. Kada harus beduit hanyar bersyukur, kada. Kada harus sehat hanyar bersyukur, kada. Kada harus dipuji urang hanyar bersyukur, kada. Hidup selalu di dalam syukur. Di dalam Maulid Ad-Dibai disebutkan bahwa umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yadkhulunal jannata bighairi hisab. Masuk surga kada melewat hisab. Mendusur langsung, mbah bangkit dari kubur tu langsung menutui bidadari, langsung ke surga. Ya, Pak, timbangan kada melalui, hisab ini itu kada melalui, titian siratal mustaqim kada melalui, langsung mbah bangkit dari kubur langsung ke surga. Apa amalannya? Yahmadunallah fi kulli hal. Mereka mengamalkan kawa syukur tarus dalam setiap keadaan dan hal. Itu ja amalan nang meolah masuk surga kada behisab. Nang nyata kada usah di surga, di dunia ni ja kita dapat ketenangan yang hakiki. Urang bersyukur itu nang tenang. Ada SMS masuk ke HP ulun, tapi kada ulun balas karena tulisan ulun kada bagus. Guru, ulun hidup jenuh. Apa jalan keluarnya? Koler ku menjawab, jaku buka lawang. Kenapa hidup jenuh? Kada bersyukur aja. Kenapa hidup kaya model kada bersemangat? Kada bersyukur aja. Seandainya orang ini mau bersyukur, hidup selalu bahagia. Seandainya orang ini selalu menyukuri yang dibari, pasti, ini kadada bab pasti, inya akan senang dan gembira. Hah? Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Ini lagunya berubah. Di sini pusang, di sana pusang, di mana-mana hatiku pusang. Ya. Kadada nyamannya. Kenapa? Inya kada melihat nikmat. Inya kada melihat asa bala ja hidup nih. Asa sakit ja hidup nih. Nah, mangajinya nang ini mulai balik baakal. Lalu urang nini lahumul busyra. Senang terus hatinya. Kada mahadang sugih, inya senang. Kada mahadang anu dipuji urang. Nah, ini yang harusnya lagi anum, lagi sekolah, guru-guru melajari kepada murid-muridnya bab ini, supaya anak-anak itu sudah sugih sebelum sugih. Sudah sugih sebelum sugih. Sudah senang sebelum urang-urang lain dapat senang, inya sudah senang. Bahkan bisa jadi orang ini kada pernah mengenal sakit hati. Kada pernah mengenal sakit hati, ya, Pak. Senang terus. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Quran. Kada lawan sugih kada senang itu. Kada lawan apa, pujian kada. Bidzikrillah, bersyukur.